ang technical sa pag-release kan budget na utangon kan probinsya sa bangko. Sinabi ni Board Member Vic Siga Jr., Chairman kan Committee on Health, na yan ang nagbutwa sa saindang committee meeting dahil sa findings kan DBP o Development Bank of the Philippines Board, may problema technical sa budgeting kan probinsya kan nakainot na bulan. Nasa ini sa pigiling man na bagay kan DBP antes inda mag-release ni na panginot na budget daman sa 512 million na utangon kan probinsya. Pero sigon kay Board Member Siga, naayos naman ini, kaya pwede naman mag-release ang DBP sa ngunyan in budget para may proseso naman ang patrabaho dyan sa GBDAP. Kaya sa naman medyo delay ang patrabaho as expected dahil nga ni kan naging problema technical dyan sa udigdi sa Kapitolyo. Bata inuyunan kan majority ang ining autorisasyon kay Gobernador Attorney Grex Lagman na umutang sa bangko para sa full operation kan GBDAP. Ang hagad man napuputol kompadre, may diferensyang sa tuya na provider. Go ahead pa de. Okay. Ang nahagad ko ta na kan presenting set up kan mga opisyales na sana yaon pasinda sa turno bago mag-eleksyon sa 2025 para at least sa inaugurasyon man lamang yaon sinda. Iyo. Tapos hindi ba nga nag-aprobar o nag-autorisar sa gobernador at least yaon man lamang sinda sa inaugurasyon. So ining problema kumpadringal bako na sa Kapitolyo kundi duman na sa lending institution yung land bank over? Digdi baga sa capital kaninot kan sa pagtukaw kan bagong budget officer Madam Manini Adrales na ko nasa sala may naging problema duman sa budgeting tagaro na nagkaigwa ki pigapod na so reserba bagang budget sa probinsya. O na dapat igwa kay ito pasiguro man siyempre ang bangko na magkakabayad ang probinsya. Kumbaga igwanin istak na ready in kaso may problema. Di ba ito sunalingawan sa budgeting. Pero natatandaan ko sa committee meeting man ni Board Member Bagais, pigururunan itong maray. Renimedyohan na ito tabi pa de. Ganun tiniripakan sa ibang department para magkaigwa sa nakireserbang pondo na probinsya, tanganing maging garantiya na makakabayad talaga sa bangko ang probinsya. Pero guarantee fund, kumbaga, guarantee fund, okay na yun. Yan, guarantee fund tabi pa de. Pero naayos na ito, sabi ni Board Member Siga, kaya lang medyo na-delay lang talaga. Kaya siyempre, delay man sa patrabaho. May epekto man siyempre yan sa patrabaho. Yes. Kaya lang ang mabana naman din Board Member Siga sin mga pagiriba. Baka lamang may hampol bago sinda magtarapo sa turno. At least inaugurasyon lamang kan GBDAP, yaon sinda makapakodak lamang duman sa kudak lamang kung bako sagot kan majority dahil man makakautang sa probinsya. 512 million bagayan. Basta ko may naaraman. Sekreto yan. Ninda. Mga sekreto, ninda yan. Naday man sa tubig kataram. Pero kita may naisihan.
Dahil kita bigkatarama kung nung naisyanta. Naisiyanta. Okay na yan. Basta Okay na yan. naisyanta, ikakarahay. Yeah. Ikakaray kan kadaklan. Yan. Okay, sige. So yun yan tabi ba de? Okay. And as expected, madidelay ang patrabaho dyan sa GBDA. Ang nga niyan, sabi na, monitor ta, dahil pakisupply kan kuryente. Isi mo kumpadre nga, madidelay sa patrabaho, tas so administrative process kan itong so pag-release na kan pundo, tako mo inareglar bagay itong so guarantee fund, medyo na haloy-haloy. Kaya medyo madidelay man, so processing ka yan. Okay. Ayan, Bade, Sige. yan ang informasyon. Napuputol-putol ako. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Sa istorya, hali dyan sa Kapitolyo Provincial. So, guarantee fund, ang medyo inareglar muna kan Kapitolyo, and ayos na ito. Kaya lang, ang epekto is na-delay, syempre. So, release kang fondo para sa 512 million na itatapos kan physical construction kan JB-DAF. Siyempre, madidelay man so release ka ito. Na-delay nga ni so guarantee fund na maareglar, na maipreparar. Ano po? Administrative matter na lang yan. Siyempre, pag daing release, daing trabaho. Sige, pag na-release yan, igo na ning trabaho. Oras, Pilipinas, alas 4:33. An oras hatod sa Indokang. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba, ang albanis. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na nasaba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor!
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat kumpadreng Nal. Diretso kita kang programa. Ready. Nasa linyada. Kumpadreng Jomar Bien dyan sa First District. Padeng Jomar, what's happening? Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, may koneksyon pa mang kinarinig sa pagbisita ka sa baso ni Secretary Frasco. Christina Frasco. ano nang halit sa apelyido ni Secretary Pading? Frasco. Frasco. Yan, aha. Nalilibo akong Franco o Frasco. Kasi bako bagang pamilya ang Frasco na apelyido. Ang Frasco pa di, ang Frasco, kay itong mga panahon, kunyan iyan, gari measurement iyan, level of measurement, sarong Frasco ngayon na. Mabaklis, sarong Frasco. Espanyol. Espanyol na tawon. Bakit yung tatanim, sarong Frasco, ano? Secretary Frasco. Baka dyan ang ang apelyido ni Secretary Frasco. Anyway, sa pagkikipag-olay kan Disney Gimeos matapos ang signing
kan MOA asin kan groundbreaking kan tourist rest area di sa Ciudad kan Tabaco. Oo. Sinabi ni Secretary Prasco na dakulang bentahe man sa ekonomiya kan lokal na mga negosyante ang pagtukdok ng darigdi kan tourist rest area. Inihulita apuera sa siyempre magdadarakanan mga turista dahil ta magpupurundo duman, magpapahingalo, magkakaiguanin pagkakataon sa mga saradit na negosyante na makapabakal kan sa indang mga produkto. Particularmente ang mga lokal na negosyante kan tabako. Apuera pang duman mismo sa tourist rest area, magkakaigwa naman, mabugtak man in pasalubong center. Iyo. Kaya yung sinabi na bako sana na pagdagsakan turista ang na magdadaranin na kwarta sa manlain-lain na lugar sa siyudad kan Tabaco na mapapakinabangan. Kundi maging suduman na mismo sa tourist rest area, maglalaog pa ng kwarta ang mga turistang ini, pagyawan man ang presensya kan mga lokal na paratsenda. Katakot kan bagay na iniinumaw niya man na patakaran kan lokal na gobyerno kan Tabaco, may connection sa upcycling. Ang upcycling iyo ang pinagkikibo kan LTU kung saan ang mga basura, mga dain na mapapakinabangan, imbes na itapok sa basura, kikit papakaray, bakun ninda pigpakaray, pigigibuan ninda, nin iba pang mga produkto na mapapakinabangan, bako kapareho kan original na pinagkakagamitan kan produktong sulpik babasura na nahiling kan secretary ang mga produktong i-pick-up cycle digdi sa Hiraya Manawari kasubako sa tayo pagbisita na sa iyang ikinaugma maging ang mga lokal na produkto kang tabako arog kan mga tabak na aktual na nahiling kan ni Secretary Prasco ang pagkibo duman sa Hiraya Manawari iyo ang inumaw niyaman ang tibay kan mga taga-tabako. The area here in Tabaco City, I really admire the way of life that has been forged in the principle that nothing should ever go to waste and that you are never lost. You simply have to find a different purpose. That's from Mayor Chris Alcad, and that's what I learned. And it truly is the city of true love, which resonates very well with our ongoing campaign, Love the Philippines, where we remind our fellow Filipinos of the many reasons to love our country, from our award-winning and world-class destinations such as Mayon to the work of our local communities, no? From the local knife-making traditions dito sa Tabaco, yung tabak nila, to the work of their local artists, pati na rin po yung napakasarap nila na mga local delicacies. There are so many reasons to love Tabaco City, and we hope to add to that through the tourist rest area. Yan. Pasko sa pagkikipag-olay kan DCGB News tayo man na pinagkumperonar pa din Pio na ining ibubuktak na tourist area, rest area sa siyudad kan Tabaco, iyo ini ang saro duman sa 22 na nakatalaan na itugdok mo niya na 2024, so iba nga ni garupig tutugdok sa iba, pero ang first batch kay ni 10 na naituglok na kan mga nakalihis pang bulan duman sa iba-ibang parte kan o sa iba-ibang parte kang nasyon. Apuera kayan kinumpirmar man ni Prasco na digdi sa Albay, apuera kay ning sa Tabaco may pigalokar pa sindang duwa pang tourist rest area, pero dahil pa man sindang lugar na pinagtuturo kun sa inini ibubutak. Yan pa rin ang mga dagdag na bareta, Jomar Biel, DCTV. Salamat kumpadreng Jomar sa pagtutok kan pagbisitang dyan sinokasyon sa Tabaco City ni Secretary Cristina Frasco kan Departamento de Turismo. Saro pang istorya bago kita magtapos tatanems. Si Joshua nasa linya. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, Sir Pio, good afternoon. Good afternoon sa mga paraantabay digdi sa Legazpi City. Bako na sana ordinaryong sigarilyo. Kundi mapuo naman na ipagbawal ang pag-vape sa mga pampublikong lugar.
initabi Sirpio matapos na magpuuna kan sa indang mahiwasan na information dissemination campaign ang lokal na gobyerno, partikular na ang City Health Office. May kinaaraman digdi sa mas pinakusog na anti-smoking ordinance kan na syudad kan Legazpi tabi Sirpio. Kung sain, bako na siya na sigarilyo ko di pati vape dahil na pwedeng basta-basta kang magyup-yup kung sa'yo na parte kan na syudad kan Legazpi. Iyo. Lalo na kung wala ka duman sa designadong lugar, partikular naman sa laog kan mga establishmento. Mas pinahalangkaw naman tabi Sirpio na penalidad kung saan kung dati 500 pesos, ngunyan ang penalty sa madakop magsigarilyo sa bako tamang lugar nasa 1,000 pesos sa first offense o kaya 16 hours din community service. 1,500 pesos for second offense o kaya 24 hours na community service, as in 2,000 pesos for third offense, as in 72 hours na community service tabi Sirpio. Iyo. Sa laog nin tulong daw kay puan mo yan mabayadan, ta kung dahi ka makapagbayad kan siring na kantidad, papailan ka na nin kaso. As in, kung ma-guilty ka sa nasabing sala, pwede kang mapinalisaran ng kantidad 5,000 pesos o kaya pagkakapriso ng 10 daw tabi Sirpio. Na aprubahan ang IRR kay ning bagong smoking ordinance kan syudad kan July 26. As in, tinawan sa mga establishmento ang Legazpeños nin 6 na bulan na grace period bago totalmente nga puon ang enforcement. So sa January 26, 2025 tabi Sirpio, mapuon ang full enforcement kay ning bagong ordinance tabi Sirpio kan syudad. Yung di kita di Sirpio palan, sakto nag-agisto si Konsi Sunshine Imperial. Lagadan tanin alipot lang Sirpio nga pahayag mensahe sa mga Legazpeño ta siya ang may kapot kan Committee on Health. Sir, ay ma'am, si Sir Peter Fernandez po, live kita sa DCGB. Mensahe lang po para sa mga Legazpeño, ngunyan po na nagpuuna kita katutuyang information dissemination sa bagong ordinansya kan Legazpi, pagbabawal na din po country. Maray na hapon, Sir Pio. Yes, maray na hapon, Councilor Sunshine, and it's nice having you sa programa tabi. So at least nakapo na kita kan information dissemination kan major na yan, major na ipapa-implementar tadig di sa Legazpi, Councilor Sunshine. Hello, sir. Hello, Sunshine, hello. Opo. Sir, sorry, di ko po kamanadangog. Hello. Yes po. Ay, upo. Councilor Sunshine, maray na hapon si Pio po. So, at least, nagkunya na, no? Marangkada na kita kan implementasyon kan next year. Pero ngunyan, kuha na po. So, massive information dissemination na. So, anti-vape tabi sa public places. Over? Yes po. Pero po, maray na hapon pa. Maray na hapon po sa gabos na nakaantabay sa imong programa, Sir Pio. Tama po kamo. Napirmahan na po sa IRR para digdi po sa ordinansa na ini. Sabi ko nga ni kasubago, kaipuhan ta po kining transitory period na 6 months para po sa mapaisi ang publiko sa tabang po kang iba-ibang ahensya, yaon po ang DOH, DTI, yaon po ang PNP, together po kang sa tuyang public safety officers, ini po ang sa tuyang magiging partners, and lalong-lalo na po ang dakula ni pong hagad na ang sa tuyang media para po ma-disseminate ining informasyon sa publiko na mapaisita ining kumbaga ining mga implementing rules sa ining ordinansa na ini manungod sa pagsigarilyo as in pag-vape. Oh, okay. Tabi Councilor Shine igwaning dakul ang pagkakapareho tabi kan ining so anti-vape ordinance niya to. Buday ning so sa anti-smoking tabi Councilor Shine? Opo, actually po ang pigsusundan nilang dito is so halik sa katuyang national legislation itong 119900. Ito po susmanungod po sa ining sa tobacco products as in po sa ini pong electronic cigarette as in sa pag-vape. Opo, yung e-cigarettes law, tabi ano? Opo, bali po, sinundan ta lang po ito. Opo. Kumbaga, we just localized it po sa syudad kan Legazpi. Ay, very good.
So kasabay diyan, so pag prohibir magbenta ning yan ang mga vapes and its accessories harani sa mga eskwelahan tabi, Councilor Sunshine? Definitely po, dahil po iyan po ay parte kang luma pang ordinansa. Ito po ang nakasaad duman sa BIO na within 100 meters na radius po, dito po sa mga schools, bawal po talaga ang pagbebenta ka ng vape or ini mga e-cigarette, maski nga po sigarilyo. Kaya po sa mga dating gawi na masugo sa sarong minor de edad, ang sarong adult na mapabakaling sigarilyo, bawal po iyan. Diyo, maringan ita ako. Para man, iyo po sir, and para man po sa kahaputan ka mga existing pong mga tindahan na na-issuean pa ng permit this year, bali po next year, kung sila po malaog po duman sa areas na di po talaga allowed, then di na po sila makaka-renew. Iyo po ang nakasaad sa ordinansa ninyo. Yan. Maringan ita di ako nagtatana kan sigarilyong anbo diyan vape. Opo. Oh. Actually, sabi mi nga ni po, we would also be conducting yung pong pag-inspection sa mga establishment. Sabi mi, perhaps radio station, because sabi mi nga ni, gusto mi ma-awardan ining mga establishmento na talagang maparticipative sa smoke-free and vape-free Legazpi City Ordinance po. Opo. Sige. Kumusta na pala si hermano mo, si RB? My good friend. Oh, hi na ito. Actually, kayo ba po baga siya sa radyo before, no? Opo. Sa aga po, yaon po siya. Para man po magbisita po sa iyo mo. Siya po ay, nag-semi-retire po. Nasa Manila na po siya ngayon. Yaon na po tuman ang mga aking niya. Kaya ako naman po talaga ang namahala naman sa negosyo mo. Iyo. Sige. Kindly give my regards to RB, ha? Yes po, sir. Yeah, I will po. Thank you so much, Ma'am Shine. Mabuhay ka tabi. Sige na rin po. Salamat po sa Indogabos. Thank you. Alright, sabi ni Sir Pio, si Conchal Sunshine Imperial ang may kapot kan Committee on Health sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi City. Alright, sabi Sir Pio, minatapos pasan ang press conference. Joshua Pina, DCGB. Thank you so much, Joshua. Kasabay si Councilor Shine Imperial. Salamat bang kasi pagantabay. Tatanems, out na kita. Nadagog nindo ang